ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีค่ะเป็นอย่างไรบ้างคุณดรีมของเราสบายดีค่ะโอเคนะพี่โดครับโดเป็นไงบ้างคะ ก็เหนื่อยนะครับวันนี้จะมานั่งฟังดรีมอย่างเดียวได้ไหม ได้ ตลกมากแล้ว มีอะ ไม่ ไร เป็นไรว่าเดี๋ยวมันยาวเพราะถ้าเกิดว่าพี่พูดเรื่อง education มันจะไม่จบนะครับ โอเค เพราะ born to be นะฮะ born อือ to หือ be เราเลือกอะไรอ่ะคู่หรือว่าขี้ คือแอบดูมาแล้ว คู่เหรองั้น ค่ะ ต้องเอาคู่ก่อนแล้วก็จบด้วยขี้ดีไหม ก็ได้ เพราะมันเยอะมากเลยนะมาครับ เยอะมากโอเค คิวนี้ก่อนนะครับ เป็นไง โอเค บ้าง ค่ะ ลองอ่านโจทย์ปุ๊บเสียวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ขอ โอเค ดู for ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเป็น นิ ไง ด บ้าง นึ กลั ง บบ้านอ่ะลองเมาส์มอยก่อนได้ไหมเมาส์มอย ใช้คำว่าเมาส์มอย ก็ดีเดี๋ยวว่าจะกลับไปอีกพ่อกับแม่จะฉีดวัคซีนอ่ะว่าจะไปดูสักนิดนึงแล้วก็กลับมาขอโทษด้วยแล้วกันที่แบบต้องแบบ cancel ไม่ใช่ cancel class อ๋อ มี ไม่เป็น class ไร มา ค่ะ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย จริงเหรอ จะ ไม่ บ เป็ อน ก ไร ว่า เหรอ ใช่แล้วทีมจำวันนัดด้วยทีมบอกว่านี่มีประชุมบ่ายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือพรุ่งนี้เพิ่งรู้เมื่อเที่ยง โอเค โอเค ใช่ไม่เป็นไร ค่ะ ไม่เป็นไรครับ don't worry be happy โอเค พร้อมนะ for พร้อมค่ะ centuries important parts of education have remained such as reading writing and math. อือฮึ With the advent of computer, some people think that computer skills be made additional skills to be added to the list. So, to what extent do you agree or disagree? I am partially agree with this. Firstly, the part that I agree because of now we are in the age that technology and computer is playing an important role in our life, like marketing or the all of business or even the living that we have to involve with this. If people who have those skills like coding or the fundamental computer skills will have more advantage than others who don't have it. But in the opposite, on the other hand, I think if we teach for children like the computer skills, it is not necessary because they will focus more than the skill that include in the computers. So I think if we need to put the skills, we should set the age like above 13 or in the high school, like the advanced skills of the computers, and just the grade 7 to 9, maybe just put for the fundamental skill computer to make them like practice just the basic way. But I think it is also important to learn because now I'm studying at the university and I found that if we know much more for the computer skill, it will help us work faster than we don't have any fundamental of that. เก่งเนาะดิรู้สึกว่า เป็น ดิ ไง พูด บ้าง ดี รู้ ขึ้ สึ น กไง นะ บ้างรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าพูดดีขึ้นนะวันที่ ใช่ ซ้อ ไห ม ม พูดก่อนมาเรียนอ่ะก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรา ต้อง พู มี ด กา ดี รซ้อ ขึ้ ม น พูดก่อนมาเรียนด้วยเหรอ ก็อยากรู้ว่าตัวเองจะแบบพูดยังไงอะไร อ๋อ อย่างงี้ก็เลยลองพูดดู เฮ้ยน่ารักเนาะเนาะงั้นพี่ขอโซโล่ได้ไหม ได้ค่ะ ได้ โอเค ได้ ได้จริงเปล่าจริง พี่จะนั่งฟังเราเฉยๆแล้วก็แบบคอมเมนต์ไทเตอร์จริงๆแล้ว ได้ พี่พูด ค่ะ ได้แต่ว่ามันจะยาวมันจะทำให้เสร็จหมายถึงว่าแบบอาจจะแบบว่า spend time นะครับ อือ แต่ไม่ ฮึ เป็นไรก็คือพี่เชื่อว่าเราน่าจะ handle ได้นะครับไปครับ โอเค move ค่ะ ไปที่ Q2 for a อือฮึ question before here right discipline is an ever increasing problems in modern school some people think that discipline should be responsibility of teachers why others think that this is the role of parents discuss both sides and give your own opinion here Well, personally, I think the main character in the teaching, like this discipline, is for parents because children live with
parents more than teachers at the school, because when they go to the school, of course they will learn something from the teacher, and they will include some skills like social skill for them. But when we back at home, their parents are paying more at once the important role than the teacher. So I think some people who think that it should transfer, like not transfer, but we should give the much responsibility for parents, because of parents is the one that is the main character in their life. But it's also have to put teacher in that life, because of they have to have to study and learn to be in the society, but parents cannot teach in that way. So it's the role of teacher to teach them in that way. And otherwise, I think like homework, when teacher assign the homework for the students, they need to not only for access for the like knowledge, but also access for the responsibilities, and parents should be in that responsibility together, like handle with the children to do the assignment. Like this one, I think is this one of the discipline that um, both teachers and parents to do together. อือฮึก็ได้ like อยู่ it นะ Mhm. เป๊ะไหมรู้สึกเป๊ะไหมฮะ อันนี้ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เท่าอันเมื่อกี้ แสดงว่าตัวเราเซ็นได้เองใช่ไหมครับ ใช่ อุ้ยน่าเนาะก็ถือว่า fluent ขึ้นรู้สึกไหมฮะ รู้สึก ได้ ค่ะ รับความ รู้สึ กดดัน มาก จากอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เลยก็ปกติมากพี่แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ เพราะว่าแบบจัดการเวลาไม่ค่อยดี แล้วก็เครียด แบบอยู่ดีก็เครียด ไม่ค่อยฟังก์ชัน แต่ว่าก็โอเคขึ้นค่ะ อือฮึ Sweet move นะ ขออนุญาตแบบฟังอย่างเดียว ได้ โทษที ได้ นะครับ ค่ะ ไม่เป็นไรเลย Okay, so next question is that question number 6 here. Some children receive no encouragement from their parents regarding their performance at school, while other children receive too much pressure from their over enthusiastic parents, which can have a negative impact on the child. Why do you think some parents put too much pressures on their children to perform well at school? And what do you think the role of the parents should be in the child education? Well, in based on my experience, my parents not too much encourage me at the school activities. Like maybe when I have the show, they will show up. Not today, but only my mom will show up at the school and encourage me in the proper way, like just buy some gift for me. That's it. But for some parents will try to put their role into those activities, like it's too much for me. In my opinion, I think students like the children don't need too much encouragement from their parents, because they need to help themselves and try to proud of themselves. We can show that we encourage and we besides them when they are showing, but in the proper way, and make them feel like they can handle it. And I think the way that parents try to put the pressure, like try to acting over than encouragement, like try to put themselves in activities, because maybe they expect for the perfection from the show or from their children. I used to study in the cognitive development, that the teacher used to tell me that school performance, something like that, it doesn't expect for the perfection, but they need to encourage the student that they can do it, even it's imperfect, but it's just the first stage that they have to improve. So the parents who put too much pressure, I think they maybe expect more than just the basic or the beginning, and expect for
the perfection. And I think parents should not too much like step in the children life at the school, because when they at the school they need to help themselves and participate with teacher or the friends. So when parents involved with the situation, they will rely on parents more than try to help themselves. So we can, like, as some parents, they can just know what they have to do and what the load that they need to set there in, like know the like the duties that they have to. I think it will be more great way for the children. Hello. sorry โอเค แต่ว่าจะยากใช่ไหมครับ topic นี้รู้สึกยังไงบ้าง ยากแบบว่าค่อน ใช่ ข้าง ไหม ตีกันในหัวมากเลยเมื่อกี้ ใช่แล้วก็แต่ว่าหนูก็พูดได้ค่อนข้างเรียบเรียงแสดงว่าหลังๆมานี่หนูเรียบเรียงไอเดียได้ดีขึ้นเนาะถูกไหมประมาณ ใช่ นั้ หนู น ก็ ปะ รู้สึกว่าอย่างนั้น อืม แต่ว่าอยากจะฝึกต่อนะ อื แบบ ม รู้สึกว่ายังต้องอีกนิดนึง แต่ว่าเก่งขึ้นนะครับฟังไปเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วท็อปิกเรื่องนี้มันเยอะมากสอนไม่หมดอยู่แล้วนะครับมาครับ โอเคค่ะ question number 8 Some ได้ไหม parents ได้ค่ะ Yep, Some parents all right. believe Some parents believe that their children should do educational activities during their free time. Others say that in this way, children are under pressure. So discuss what will and give your own opinion here. Well, for the first side, like they're trying to make their children do the activities during the free time, especially the educational activities. I think maybe they're worried about the results of academic. Like when children go to school and they have the results, of course, it's such pressure for the parents if their child don't have great or have the low results, academic results. So educational activities such as activities that try to make their child have more knowledge and more firm at the academic or the subject at the school. But in the other way, I also think think that some people think it is such a pressure for the children, and sometimes it's such put them to much rely on the academic results, like value themselves at the academic results. Because as a children, if they have the free time, I think they should seek for new experience by themselves, like playing with friends or do the activities with the family, and not too much include with the educational, such as playing the game or helping for the housework. It will improve them, like it's that involved with the psychological theory. Like they expect that children will rely on themselves and know that they have the responsibility to do the thing. So doing the educational activities can also put in the free time, but I think it cannot too much, because it's possible to make pressure from the children. And the better way is we should do the two things, like outdoor activities and educational activity at the same time. At the, like not same time, but just a period of time that they have free time. Like but we have to separate the time for them. โอ้โหเป๊ะมากนะครับใช่ไหม ใช่ไหม รถอยู่เนาะก็ พี่โดว่า perfect ไงคะไหนรีวิวหน่อยได้ไหม ก็ดีก็ฟังเพลินดีนะครับก็ฟังเพลินแล้วก็ก็ถือว่าโอเคนะครับหมายถึงว่าดีนะครับอีกสักข้อหนึ่งนะ ได้เลย สู้ๆนะยู โอเคค่ะ all right มาฮะso education should be accessible to people all of economic backgrounds and then level of the education from primary school to tertiary education should be free. To what extent do you agree or disagree with this statement? Personally, I quite agree with this statement, because
Firstly, in the society, we have the level of the status of people based on their statement of money, like it depends on the financial factor. And the children who born in the family that differently, they should have the ability to learn because we live in the world that we need to find the knowledge to apply for our career. So it's possible for the children or the population in our country to have the like must have the educational. I don't mean that we have to study in the university, but at least everyone should have the education, some education that can involve with the no can apply with the career. Like maybe you don't want to study at high school and university. Maybe you can study in the field that involved with some skills like cooking, maintenance, or something like that, and can apply in your life. But the government should encourage for this too, because in some family they don't have enough money to pay at the tuition fees. So if they don't have, that means that their children will out of the field of the study. So I think if it's possible, I think investment for the education for the children in the country is it great for the future of the country and also for the like uh, life quality. And another field like the high school and university, I think we should put more budget or the scholarship for those field of study because like in Thailand, when we study as high school, of course, we will in the something government school, and it's just not too much tuition fees. But when at the university, it's such a really less condition, like you have to very poor or you have to do some like volunteer activity to guarantee that you prepare for the scholarship. I think if we need to do that, of course we can do, but we should expand more opportunity for someone that have great academic too. Like for the bachelor degree, okay, it's easy to find some, not too much easy, but just for 30% to find some scholarships. But it's just least maybe just 3 or 2% for people who study in the university can receive that scholarship. Especially in the master or PhD degree, it's really hard to find a scholarship in Thailand because they need to depend on themselves. And I don't know why it's really less. I used to ask for the teacher who are teaching in the program that I need to enter in the future. They say that they used to have the full scholarship for the student, but they remain for 2 or 3 years and it's end. That means that if I need to study the master program, maybe I have to work by myself or I need the family to support the money in this. So I think if we need the great quality of people who have the great knowledge to apply in the work, we should encourage people to study too by investment in the money or the tuition fees for them, at least to make them feel like they need to study. And like it's such a something that maybe it gives that encourage them to do what they need to do and is advantage for the society. โอ้ ยาว สุด มาย อก ก เนาะ โอ้ เลิศจังเลยอะไปกดดันอะไรมาหรือเปล่าโกรธพี่ใช่ไหม ไม่โกรธโกรธทำไม หลาเล่น ดี ก็ ไหม โอ พี่ เค โดโด ก็ดี โอเค ขึ้น ไหม ก็เป็นการพี่เซนได้ว่าหนูมีการเตรียมตัวมาก่อนใช่ไหม อ่า เรียนมาใช่ป่ะ แค่ลองพูดเนี่ยแต่ข้อเนี้ยลองพูดแล้วแบบลองพูดครั้งหนึ่ง เลิศอยู่นะฮะ เอ้ย รอบนี้คือแบบแต่ว่ายังไม่กล้าคอมเมนต์เยอะแต่ว่าเซน โอ ได้ เค ว่า โอเค เซนได้ว่าแบบ improve แบบ significant พอสมควรหนู ว้าว หนูลองหนูได้เตรียมล่วงหน้าไหมหรือว่าแบบจะ random ไหมครับ อยากพูดต่ออะ อ๋อเอาเปลี่ยนเป็นข้อขี้ก็ได้ค่ะสวิตช์บ้างก็ได้ โอเค อืม เดี๋ยวนะข้อขี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เป็น ข้อ 11 ที่11เหรอได้ไหม อือฮึ ได้ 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 ค่ะ มาลองไล่รันไปก่อนนะยังพอมีเวลานะครับได้ไหม ได้เลยได้ The current trend นะฮะ the current trend in education อือ is ฮึ to move away from exams and instead have continuous assessment over the school year. What do you think of this trend? How do you explain the meaning of the question please หนูไม่เข้าใจคือแบบว่าให้ไม่มีแบบไม่มีสอบไปประเมินอย่างอื่นแทนน่ะเหรอ The current trend in education exam instead of continuous assessment over the year. มันจะมันไม่ครบเลยอ่ะข้ามได้ไหม ได้ ข้ามข้อนี้ โอเคได้ เป็นข้อ13แต่เรามีข้ามด้วย โอ นะ เค ไม่หมายถึงว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบassessment บ่อยๆ มากกว่าที่เป็น final กับ midterm อะครับ เมื่อกี้นะฮะแต่ว่าเขาเขียนไม่ครบน่าจะตกไปนิดหนึ่งก็ make sense. Alright, being able to speak fluent language is an advantage these days. Some people think that children should start learning language at primary school. Discuss both sides and give your own opinion here. Well, in the first side, like in my opinion, I think it's benefit for the children who study the foreign language or another language at the primary school because their brain is capable for learning new language. They can learn quickly and speak quickly than the adult. But I think if we need to put in the program, we need to to understand for human nature. Like before we can learn another language, we need to listening, right? Listen enough before speak, and then we can speak and then apply in the school for the reading and writing skill. But like in the Thailand education, we can see that we learn reading, grammar, but less listening and speaking. That's why it's not too much improve the for the another language, especially English, and especially to speak English, and be able to speak the foreign language is make the person or people more advantage over others because we have to accept that we live in the society that is have high competition. People who have the higher level of the foreign language or can speak more than 2 language is more more advantage than others in the work. And I think is I don't say I didn't say that it necessary, but it is possible. I think it's benefit for someone who have it. I see ก็รถอยู่ใช่ไหม Yes. ตื่นเต้นไหม ไม่ ก็ได้ ตื่น อ เต้น ยู่ มาก นะครับ ค่ะได้อยู่ค่ะ นะครับพูดต่อได้ไหมอยากฟัง ได้ เรื่อยๆอ่ะหนู ได้ เหนื่อยไหมอ่ะถ้าหนูเหนื่อยจะได้แบบ ไม่เหนื่อยเลยไม่ งั้ เห น นื่อยเลย 15นะครับ โอเค งั้น15นะครับโอเค มาเลยมา All เล right, ย some schools are very strict about their school uniforms and the appearance of their pupils, while other schools have a very relaxed dress code. What are the advantages and disadvantages of the children having a school uniform here? Well, in my opinion, I think okay มันไม่ได้ถาม opinion นะ okay for the advantage of having the uniform in the school and teacher stick in this law, I think it make the students safe from every crime. At least when they made some criminals or some situation that very hard, people around them will know that they are the student. And secondly, when they wear the school days, it make it made the school have the great profile. But in the opposite way, I think it's such really too much pressure for the student, and it's impossible to control of them to be the same because
when they grow up, especially in the teenager, they need to be themselves. They need to find themselves, find their own like identity. So when we too much pressure them, it will make it worse because they trying to break the rule, and moreover, it will have another outcome, like follow that acting like they're trying to maybe have the impose problems of impose control and try to break out the rules. Mhm. In the both way, like it can have some benefit for the school that I have said, but also we have to consider about this advantage from the acting that we too much push them, especially in the teenager. Mhm. Mhm. I see your point here. Good. โอเค ต่อนะต่อได้ปะ ได้ค่ะได้ แบบ improvise นิดนึงนะครับlet's say ว่าเป็น 17 the best way to have underachieving pupils right is to have compulsory after school activities which they must attend this way they will become more involved in school and their grade will improve to what extent do you agree or disagree That mean like assign some homework like after school activity ใช่ไหม yep คะ mm-hmm. Okay. Well, in my opinion, I partially agree with this. It depends on the activity that the teachers assign for the student. If those activity and homework involve with the subject and it's such a crucial thing that really involve it, it will improve the skills or the knowledge in that subject. And for the grade and the academic result, I think only just have the activities or some homework will not guarantee for the last, like I would say that it cannot guarantee the value of the knowledge that they have. So we should have another like another assessment that involve with the, like I have another assessment that guarantee for the result, but if this can improve the grade, I think maybe it cannot improve the grades. That I have said it depends on the activities. That if it is the crucial thing in the subject, maybe it can improve the knowledge or remembering. But it isn't involved like we learn math, but they assign us to draw the picture of something. Maybe it doesn't work. I see your point here นะครับ อื เป๊ะ ม มาก อีกสักข้อหนึ่งไหมข้อสุดท้ายละ ได้ค่ะ ได้เลย Girls and boys are อันนี้ไหม alright okay so in some countries girls and boys are educated in different schools rather than in the same schools what are advantages and disadvantages of this I will answer as the past form, like if it is in the past, because the girls and boys school is such a thing that have out of the trend in the currently, because we encourage people to be equally, even we have the different genders. For the advantages for the different sexual school is firstly, the boys and the girls will learn the gender roles, like the girls to what the girls should do if they were the girls, and how the boys should do, like being the manner or the gentleman, and girls learn to polite and know how to save themselves. But for the disadvantages for this, I think it's too much pressure for the gender roles. Like maybe we didn't want to be the role that they put us to be. Like I know that I should be polite, but not too polite. And sometimes the girls' school like
try to teach the girls to be a good girl, but sometimes it's like it doesn't make sense for something that we have to talk or we have to speak out. I see your point here Yes นะครับเก่งเนาะ อันนี้ improvise เนี่ยthank you เอาอีกไหมอยากให้พูด speaking เยอะๆหนูอินกับเรื่องพวกนี้ไหมจะได้ฝึก speak ได้ค่ะเอาอีกเนาะไหวใช่ไหม อินหนูพูดได้เรื่อยๆเลยพี่โดโดใช่เพราะว่าพี่เซนได้ว่าหนูชอบเหมือนมีความ flow ในการพูดแล้วพี่ก็เลยอยากพุชให้เต็มที่ก่อนไม่เป็นไรเรื่องการเขียนพี่ดูให้แล้วเมื่อคืนก็คือเขียนเก่งขึ้นแล้วนะแปลกเหมือนกันน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรากลับบ้านหรือเปล่าก็เลยทำให้แบบ bright ขึ้นเดี๋ยวไหมจริงเหรออาจจะแบบว่าเว้นช่วงด้วยหรือเปล่าแบบเว้นช่วงแล้วแบบอะไรหลายอย่างมันในหัวมันเคลียร์ขึ้นนั่นแหละนะครับ all right some people think that it's beneficial for all people to learn something new while others believe that once once a person is past 65 years it is too late to learn so what is your opinion here well in my opinion I think it's never late to learn something I will give you for my own experience. When I decide to study new language, not new language, like decide to learn to speak English, I was 20, and based on the neural theories, it's too late for people to not too late, but it's hard for people age more than 18 to learn new language or learn to speak. It's hard. Like it's not easy like in the child like primary school. But if we take effort at that thing enough and we want it enough, I think every people can do. And even they are 65 years old, but they need to speak something new and the practice is every day. Trying to remember the word, try to read some new thing or the knowledge that involved with the skill that they need to. I think they can have the new skills. But some word that some reason that involved with this word may be because of the developmental of the people who are in the age 65 years because they are in the elderly age and they have to like they have to put like step out on everything and live with themselves trying to remind what they have done and don't have time to learn the new skills. That's why they say like this. But I think if they need to learn something, I think they can. เนาะใช่มันอยู่ที่ passion มากกว่าใช่ปะจริงใช่เพราะว่าอายุแบบมันก็ไม่เกี่ยวป่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ตอนเรียนแบบตอนที่แบบว่าพูดไม่ได้อ่ะก็รู้สึกว่ามันก็คงพูดไม่ได้ไปตลอดอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องอายุนะแต่ว่าพอแบบจะเรียนจริงๆอ่ะมันก็เลยแบบมันต้องได้ดีmake sense เดี๋ยวพี่เบรกเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะให้หนูดูหน้าถัดไปกันโอเคได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะครับmove มาที่คิวนี้ต่อเลยครับ so fewer school are requiring แป๊บหนึ่งนะครับยังไงดี alright so fewer schools are requiring students to learn and improve their handwriting skills due to advantages outweigh disadvantages of this trend พี่ว่าค่ะแฮนด์มันคือการเขียนการหัดคัดลายมือใช่ไหมหรือแค่แบบการหัดคัดลายมือเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีคนใช้แล้วอะไรเงี้ยเราคิดเห็นอย่างไร Schools are requiring students to learn and improve their handwriting skills. Well, I think it have more advantages than disadvantages. Firstly, for the elementary school or primary school, the students should know how to write the exact alphabet before they have the fast writing. We can see the different handwriting between the adult and child. That the adult they like to learn write as very fast, and the handwriting sometimes is very horrible. But in the student, I think it's necessary to them to learn how to write it, like to how to write the exact handwriting and make it clear. Because it's such a fundamental to remember, to make the muscle remember how to write it. But for the disadvantages for the student, I think firstly it is about the competition. When I was at high school, as the student, they're trying to make the student compete at the handwritings, but it is really pressure for me. And secondly, I think when we too much put they push they to be great, to have a great handwriting is such a pressure for them. Maybe we will train them in the wrong way. For example, some teachers, this is the example from the another ones, like they try to put the hand with the tape and the pencil and make the student write it. But I think this is the poor way to do that. But normally I think it have the advantages more than advantages. I see ก็คือ agree กันไป ใช่ครับ อยากพูดต่อแต่ก็เกรงใจดรีม โอ้ยไม่ต้องเกรงใจดิมก็อยากพูดเหมือนกัน25ครับผมมาเลย Okay. Do you think it is better for students to work before the university study? Why? So you need to use reasons and specific example to support your answer. Okay. Well, I think it's necessary, and if I can back in the past, I will do some work or just short job before I enter in the university. Firstly, because when we work, especially like in the grocery store or the part-time job, it will teach us to control our emotion. Like when we as the work at the grocery store, we will see the many of consumer really different, and we have to deal with every problem. So I think the emotional management skill will be improved than never worked like this before. And secondly, I think people who work in the part-time can separate the time, like the part-time working and the personal time and the responsibility time really well. And the third, I think is benefit for them to learn the real life. Like I think like part-time job is not have much money, and I think if I do that job, I will learn that money is very hard to find, because we have to stand up, we have to work really hard to
exchange the money to be us. And I think if it's possible, I will back to work like that. อืมฮึ That's it นะประมาณนี้เก่งมาก Yeah เพลินๆเนาะอีกสักข้อเนาะ ได้ค่ะ more entertaining. Some people think that schools have to be more entertaining, while others think that their sole purpose is to educate. Which do you agree with? Your specific reason, blah blah blah. Okay, I think it would be great if we have the teacher try to entertain the student. Firstly, they will not feel like too much pressure between the studying because the role of teacher and the students is different. They will feel like teacher have the higher status and hard to engage, and it's hard to act. And children, sometimes they feel like when they curse something and teacher beg, it's hard to understand at the next step. If teacher teach as the entertainer, like try to put the game, try to ask the student what they need, it will make the classroom be smoother. And secondly, I think in the human brain, it's great to learn when we in the state that we amusement than we stay. So for example, if we study in the class that we know the teacher will answer everything that we curious, it will make us like need to learn and will remember it automatically, not too much try. But in the case that teacher really strict and sometimes insult the question the student asks them, it will make the classroom very awkward and the learner will pressure at that class. So I think it's necessary to put some entertain between studying in the class. At least just play game or some activity that's not too much state. I see your point here ก็ถูกแล้ว Yes ใช่ไหมฮะ เป็นไงบ้าง อยากพูดอีกไหม อยากพูดอีกนะ จัดนะครับให้เลือก ไม่คือ คือพี่อยากให้เราพูดแต่ว่าเพราะว่าท็อปิกมันเยอะมาก แต่พี่หนูว่าก็สรุปคืออยากพูดใช่ไหมได้นะครับ move ครับผมขอเป็น29 นะครับ Some people believe that children should do organized activities in their free time, while others believe that children should be free to do what they want to do in their free time. Which viewpoint do you agree with? Well, I agree that the children should learn to organize ดูเดี๋ยวนะพี่ขอโทษนะคะ organize activity นี่คือแบบยังไงอ่ะ Can you explain more กิจกรรมในโรงเรียนหรือว่ากิจกรรมที่แบบว่าโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับ Well, in my opinion, I think I agree that the students should do the activity, especially the organized activities, during their free time, because firstly, the organized activities will help them learn to plan it clearly and learn the activities to be full. For example, in the university, we will see the volunteer activities or the camp activities. I used to engage in those activities, and I found that after the activity end, I become more planner person. Like I learned how to plan, I learned how to communicate to people, how to manage with the listening along the workers. And moreover, I think those activities will help them to have the new ideas for the society. For example, like the volunteer activities. If we do the volunteer activities like teaching at the local schools or do some
worksheet for the school, it will make us think about how our society are, and we will try to apply it in the future. I believe that. But on the other side, that some people think that we should have the free time for the children more than do those activities, maybe because of when all of the university do the same activities, it will make it too much. Like when we do the same activity, like try to make the worksheet for the school, we will have the same worksheet and it's too much. Maybe this point is that's why they think it's not necessary to do. But I support that we should encourage the student to do those activities, because it's not only benefit for the society but for themselves in the skills, in the decision making, or in the relationship in the friends and society. And moreover, they can see the problems, the real problems in the society, if they do it for a long time and know it now. ว้าว ว้าวนะปรบมือให้ตัวเองเลย อันนี้ถือว่าเป็น impromptu นะเพราะว่าหนูไม่ได้เตรียมหมายถึงว่าหนูพูดสดเลยใช่ไหมฮะใช่ อันนี้คือหลังๆเนี่ย20มาเนี่ยพูดสดเลย เนาะเป็นการพรูฟของจริงนั่นแหละเพราะถ้าเกิดว่า prepare มาก็อาจจะแบบรู้ทรงนิดนึงหมายถึงว่าแบบไม่หมายถึงว่า prepare มาก็ดีแต่เพียงว่ามันก็ยังไม่เท่ากับพูดจริงถูกไหมฮะใช่นะฮะเก่งขึ้นอยากให้พูดเยอะๆพูดต่อได้ปะอยากฟังแต่ว่าสบายมากหมายถึงว่าเดี๋ยวพี่ค่อยคือพี่ฟังเพลินไงพี่ก็เลยไม่อยากจะคอมเมนต์เดี๋ยวมันจะ struggle Oh my god 31ก่อนแล้วไล่ข้อไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ Compared to the past, more people are now studying abroad because it is more convenient and cheaper than before. So, do you think that is beneficial to the foreign student home country? Blah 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 here. Yes. To be clear, I will explain for the question here. Like some student, like foreign student, like try to study abroad, right? Because it's more convenient and the reason blah blah. And we have to discuss about the student's home country, right? At the country that the foreign student have need to be ใช่ไหมคะ Yep. Okay, well, in my opinion, I think the way that the foreign student who go to study abroad in some country is benefit for the students' home country in the way that they learn for the new culture, because some people will have the friends in the foreign country. They will learn how that country live and how the personality or the trait that they are. And secondly, they will learn that to be the humanity, like we can see that it have the news like racism or the racial abuse. And I think if they know that people in the way that they judge is different in every single person, it will make them like try to open their mind and learn what we are. อันนี้พูดยากมาก ไม่เป็นไรไม่แต่ว่ามันก็ยากอยู่แหละนะฮะก็ it's sound like we have to compare between the two, right? That's it. แต่ก็ทำได้ดีอยู่นะครับเป็นไงอยากลองอีกไหมข้อหนึ่งอยากลองอีกนะครับ so computers have become so advanced and interactive that students in the future will have no need for a human educator in the classroom. So do you agree? Why not? Use a recent and specific employee to explain your answer. Okay, well, I disagree with this because firstly, even we learning online in the currently, but it doesn't mean that computer and technology will will change the society or put the teacher out of the classroom.
sometimes when we have the question, or sometimes we need to interact with people. So teacher is important to us to be there to let us to ask. And moreover, the computer programs is not too much fun and entertaining like teacher, like in the university class. My teacher is not everyone like the entertainer, but all of them have the empathy for the student. When we ask, we feel like it's free to ask. And if we put the computer in all of the program, I feel like uh, I will feel I am talking to the computer. I have to type or I have to leave the message for the teacher, and then after that, they will answer us. And it doesn't feel like we are talking to human, but we are talking to the algorithm like that. So I think it cannot transfer computer and teacher. We should remain teacher Wait, sorry. in the classroom. Yes. I see. Yep. And moreover, we cannot just sit in front of the computer to learn. It's not the human lifestyle. We have to walk, we have to interactive and face to face to people we are studying with. I see your point here. Yeah. Yes. พูด เยี่ยมมาก พูดไปให้หมดดีกว่านะวันนี้ได้ไหม ได้ ไหวเปล่าต้องถามเจ้าตัวก่อน โอ้ ไง ไหว ไม่ใช่อะไร มาก หรอกคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคอมเมนต์เนี่ยพี่ไม่มีพี่จะต้องคอมเมนต์ซึ่งใช้วิธีการคอมเมนต์ไม่นานนะครับแต่ว่าคือตัวคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยถ้าเราได้พูดดิสคัสเนี่ยเราจะเขียนได้ง่ายขึ้นเพราะเท่าที่ดูเมื่อคืนแล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยหนูก็เขียนดีขึ้นจากเอเซ1 2 3นะครับหมายถึงว่าตัวที่3ใช่ป่ะที่เป็นเรื่อง crime แล้วก็ ใช่ค่ะ เราก็เขียนค่อนข้างเป๊ะอยู่นะครับ อือหือ งั้นก็โซโล่ไปก่อนนะขออนุญาตมัดมือชกไปก่อนแล้วกันเอาไหมฮะ ได้ไม่เป็นไรเลย practice กันไปนะครับ some students do very well at schools and never have problems while others fall behind are they capable of handling this challenge themselves or should teachers and parents help them Well, in my opinion, I think all of the components in the question should be help each other together. Like the students stand at the center, right, and do everything by themselves. But when they fall apart, the teacher and the parents should help them or encourage them to pass the test in the academic field. Like when the student fall the exam, they will feel like they don't want to try it anymore or don't like it at all. And moreover, in the worst case, they don't want to enter the class or don't want to try anything at all. So the duties of parents and teachers are have to encourage them to at least feel like it is their responsibilities to do the homework or to test or to read the book, and not too much pressure them to have a great academic result, but just have it for in the proper way, like for use in their life. For example, mathematics is the difficult subject that almost half of the students try to avoid. But some of the mathematics can apply in the future, maybe all of the lesson. It depends on how people need to use it. But I think if they can pass just the fundamental, it will be easy for them to like live in the real life. For example, we feel like mathematics is very far from our life, like the percent or the maybe statistics is far, but we study harder. Even in the humanity fields, the society field, we also involved with the statistics, like to research, to analyze how the consumer or the behavior are. So the way that teacher and parents to do is encourage the student to learn it, and at least try to encourage them to complete just the fundamental skill that include in the program. Maybe just it doesn't mean that they will
have to have the great academic result, but at least just that I have said pass for use in real life. I see your point here. Yes ต่อนะ ได้ค่ะ ไปเลย 37 here. University students nowadays have too much freedom and do not study enough. To what extent do you agree or disagree? Well, I think I'm not agree with this. For my experience in myself, I'm a person who really stick to the rule and follow the rule. At high school, I never break the rule at all. They told me that I have to like have the long hair just in the middle of the back, and I cut it almost every month, even I have the long hair. And I never use the sock or the skirt that they don't want me to use. But when I become to the university student, they don't have much rule, like especially in my majoring, teacher let us to dye our hair any color we want and dress up any like any costume we want, but they need some polite and some boundaries. But all of us know what to do. This is the way that I feel like is freedom. They let us to do anything we want and say anything we think in the class. But all of us know where the boundaries are. And the way that not study enough, I think, is not involved with the freedom because I'm a person who think I have the freedom to speak to the teacher and to act or to do anything in myself. But I take effort enough in the study and moreover more than someone in the class. Some people in the class, I think freedom and study is not involved like involve the way that will put the study academic result down. In for me, I think it's encourage myself. Like I have the freedom to do like this. Can I do like this? I will ask myself, and after that, I will use it to be encourage myself to be better, because I feel like it's such a condition that we use it to negotiate to the social that I have with the family. Like when I have the great academic result, I will show them that I have the great responsibility. So I ask for freedom. I And see. I say อันหนึ่งก็คือ it have one theory in the psychology. They say that the freedom come from the responsibilities. If you have the responsibility enough, you will have the freedom like that. I think it's not involved with freedom will affect to the study, but I think when we have the great study, we will have the freedom, and everyone will like accept us like this. perfect มากเลยอ่ะเนาะรู้สึกไหม รู้สึก ปรบมือให้ตัวเองเลยนะครับอันนี้พี่ฟังอย่างเดียวนะพี่แทบจะไม่มีอินเทอร์หมายถึงว่าแบบพี่ฟังแล้วก็ก็รู้สึกว่าแบบหนูเก่งขึ้นมากนะครับขอบคุณ เหมือน ค่ะ ถอดมาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ว้า คืออย่างนั้น ว ต่อครับถ้าอย่างนั้นดูเหมือนมีไฟสู้ตายอยู่นะครับลองไล่ก่อนนะครับไล่ไปเรื่อยๆก่อน แต่ไม่มี เมื่อกี้ 39เนาะกระโดดไป40เลยก็ กระโด ได้ ดไป40ใช่ได้ไหมกระโดดไป ได้เลย 40 What do you think is the best way to find job by Yes. gaining more knowledge and education or through more practical skills? Wow, I have to choose, right? No, you can say both if you wish to do so. Okay. Yep. Okay. This is probably at this time because I am considering between working before studying in a master degree. Like I think in my choice, I will choose both will. Firstly, I will practice for the skill that I have learned. Now I'm studying in the psychology program in the general psychology, and I have the field that I'm interested in, but I'm not sure like I will like it in the practical way. So I try to work
when I finish the program to make sure that I will work and study, like I can work and study in this field. And moreover, having the great knowledge or like have great knowledge background is also necessary to make us more expert, to make us great and reliable. Like, for example, I'm studying psychology, right? And I'm interested in the child development. If I have the knowledge like I have as the bachelor degree, I will have just the general knowledge. But if I have the practical skill and have more education, I learn more knowledge about child development. It will make me more expert than before. And it will benefit just only not only for me but for people who I need to help. That's it. Good Yes. เก่งขึ้นเนาะต่อเลยแล้วกันจะได้ดู ใช่ ว่าแบบแต่ว่าแสดงว่าชอบ education เหมือนกันแหละครับ ใช่ พูดได้ รู้ เย สึ อะ ก พอ ว่า สม แบ คว บ ร ใช่ใช่ All right, just because it's all about like passion, right? Just to me, I can talk a lot too, just because it's all about me. Yeah. All right, so students should be completely free to choose whether to study or play games, right? And they should be allowed to manage their own time. Do you agree or disagree with this statement? I am partially agree with this. Because firstly, the students cannot manage everything in their life at the beginning. They need someone to manipulate. Maybe I can use the word manipulate, it may be too hard, but in the real life, the students or the child will don't know how to manage their time and they will prefer to do something that they want, especially playing the game. I think it's that the parents' role to manipulate them to know what they need to do. And after that, maybe in the teenager, when we sure that they have the responsibility enough, we will let they manage their own time. But underline that it have to be responsibility. Like they have to have the responsibility as every duty that they have to do. And after that, I think they can think that what the order that they have to do first and then playing the game, maybe it will follow up after everything is in. Good. Nice to Great. hear from you นะฮะ Thank and then you. move เลยนะครับ4 ต่อ Child care, right? Child care has always been a primary concern and important. Do you think that courses designed to help mothers are necessary? Or can they acquire the essential knowledge through personal experience? That's it. Oh, well, I think like has always been of very concerned and important. Do you think that course is designed to help mothers are necessary or can they acquire the essential knowledge to? Oh, well, personally, I think both sides is a benefit for the mothers because I see my sister become the mother and she tried every way to raise her son, read the book, read the expert book, and also consult for another mom for the experience like her son don't like to eat and how to make it work, or in the theory how to make the baby eat, something like that. But I think when we have the course design that suits for the master, I think it's necessary in the way that they have enough information, fundamental information. For example, when to take the child to receive the vaccine, or in the theory of mind, how to do like this, or the impact that if we do something in the field of mental health. But we have to remind that every child is different. Even the theory say like this and work like this will work for the child, maybe it doesn't. So it's the mother to consider what
the knowledge that they have to use and see at their babies. And moreover, from the personal experience from other ones like the grandmaster or the friends, maybe it will helpful, but we have to also consider that those experience is suit for our babies. Mhm. Everything that we have to consider, but I think acquired in both sides from the program and the personal experience are also benefits for the master. I see your point here. That's it. Yes ก็ถูกเนาะก็คือควร อือฮึ เทรนกันเนาะ ใช่ ใช่แล้ว ต่อครับไม่จบนะฮะ Do you agree or disagree with the following statement if a student were given the choice between not to study and study most of the time? They would choose not to study. Mhm. With specific reason and examples to support your opinion. Well, I'm past the point that I don't want to study because I think the study is important for me, for my life, for my future and career. For the people who feel like they don't want to study and say not to study, maybe because they prefer to do the practical skills like cooking or maintenance or something that's involved with pre-engineering. And that make them feel like study in the class or study just really is boring and it's really not necessary. That's why they say like this. But for me, I think even we are any field of work, practical or the theoretical, I think it's necessary for us to learn every single time that we have the opportunity to, because everything is changing all the time and we have to receive the new information. So study is the so study is one way that can improve us even we are the theorist or the practicer. Like we have to put knowledge or information all the time, even we don't like to study. Yeah good ก็ถูกนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเหตุผลเราก็ดีเหมือนกันนะ เลิศทุกข้อเลยจริงๆใช่ แสดงว่ามีความตั้งใจสูงมาก แต่วันนี้พี่อาจจะแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับ เสียงอาจจะ drop นิดนึง โอ้ไม่เป็นไรเลย In some country ต่อนะ physical education is a compulsory subject for the living certificate. Some people suggest that this practice be abolished. So which will do you agree with? Well, I don't want the physical education abolished because firstly, the physical skills is make us to alive. Like if we have the healthy, we will have at least we will have the great quality of life at least we don't sick. And put the physical education in the school, I think the student will relieve their space and have other activities more than sit in the class. I think it's benefit and we should not replace it to other thing or delete it. I see. Right? So it's all Yes. about like we need to to have this kind of practice too. That's it. Yes. ไปครับต่อนะ ค่ะ Okay. 50. Some people say that school education is not useful and the essence of study can be acquired at home. Do you agree or disagree with this statement? Well, as an obstacle can apply I'm not agree with this because of firstly, study at home have to sacrifice enough. Firstly, the parents should play an important role in the study. Maybe they are transferred to the teacher, and money is necessary for the family life. So that means that if someone transferred to be the teacher, it means that another one will try to find some money or some budget for
the family. And moreover, we have the teacher program. And if we are, all of us are homeschooling, that means that the teacher will in the everywhere, and maybe it is harder to scan that is that teacher is true. But if we put the teacher in the school and also put our children in the school too, it will have the great proportion between the homeschool and the school เดี๋ยวดิวเริ่มงงกับไอเดียตัวเองแป๊บนึงนะเอาใหม่ได้ไหมคะ ได้ครับ Okay, all right. Well, I would say that encourage that we should put the student in the school because firstly, the parents have to do their duties like find the money and take care of the children, and take care for the education. Sometimes it's over, like it's over for like it's over for the parents to take care of this, and we have the people who are playing the role as a teacher in the school who can take care in the academic knowledge in the school. So I think taking the student in the school are are proper than everyone required to homeschooling. ก็ตามนั้นนะเนาะ I agree นะเนี่ยใช่ alright นะต่อนะครับ โอเคค่ะ พูดเยอะมากเลยวันนี้Next one, modern trends in early education focus on an array of practical school projects rather than delivering traditional skills through math, science, similar subjects. Which do you consider the better approach and why? Explain your choice using specific reasons and details. Practical school projects. Well, I think the projects are really great subject. It is a really great subject because that is really applying for that exact subject. Like if I have to say that. Am I? I have to say that project subject in my understanding is the subject that involved with some subject in the school, right? And so, for example, science project. In the science project, we have to know the background of the knowledge of science, right? And another thing that we have to have is the mathematics subject, like statistics or how to analyze the information or the data. So the project subject is I don't say that it's necessary, but it's such a benefit subject for the student to apply their knowledge in many fields of subject. But I think it cannot replace other traditional skills like mathematics or science because they have to know the fundamental knowledge. And another subject like social study or the language study aren't so important because as the human, they should know allow the sign of the world before they choose the specific way. I see. That's it. Is that right? เก่งมากเลยเนาะ มั่นขึ้นใช่ไหม ใช่หนูรู้สึกว่าหนูแบบมั่นใจขึ้นมากเลยอ่ะ ใช่ลองดูข้อนี้นะครับ Tuition for healthy children usually have top priority in most countries. However, teaching students with disabilities or mental issues is more difficult and even more important to support and develop, right? So which viewpoint do you agree with? Top priorities. It's more difficult. มันก็สำคัญทั้งคู่เลย Yes. In my opinion, I think we should invest both sides and like general studies for the healthy students and also try to encourage and try to develop the disabilities people who cannot learn or have some difficulties
And moreover, I think we have to more invest at this because of they have to use the teacher or the specialist people who can deal with these problems. And moreover, they have to develop to be an adult and need to help themselves. It's about living, it's about people life. So to make them to help themselves, we should invest in the like in the school or the program that involve with the students who have the disabilities or mental issues. Maybe more than the general school. Like we have to wait out in a proper way. But I เนาะ support both sides. เนาะประมาณนี้จริงๆแล้วข้อนี้เป็น ว้าว ข้อสุดท้ายเป็นไงบ้างวันนี้ สุดยอด พูดเยอะมากเลย สุดยอด อ่ะ มาก แล้ว เลย พูดเก่งขึ้นด้วยใช่ไหม โอ้ย ถ้าพูด ใช่ ทั้งหมดนี้คงไม่ไหวอะเนาะ 2 ชั่วโมงไปเลย นะฮะนะครับประมาณนี้ยังอยากจะพูดต่ออีกไหมเนี่ย เป็นไงบ้างลองคอมเมนต์ตัวเองก่อน รู้สึกว่ามันโฟลว์มากเลยอะตอนแรกอะที่ดิมต้องพูดเองก่อนที่เรียนอะรู้สึกว่าหรือเป็นเพราะว่าตอนนั้นแบบไม่มีคนฟังก็เลยพูดเองได้อะไรเงี้ยก็แบบว่านึกในใจแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอแบบข้อหลังๆที่พูดเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว เราพูดได้จริงๆแต่ว่าถือว่า impromptu นะเมื่อกี้ถือว่าแบบคิดสดเลยถูกไหมใช่แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดที่ดิมรู้สึกว่าแบบอย่างเรื่องไอเดียอย่างเงี้ยบางทีต้อง compare มันเหมือนแบบ multitask มาก ยากไหม ที่ ยา แบ ก บ ไหม ยากมากคือเราต้อง compare ว่าแบบอันนี้เป็นไงอันนี้เป็นไงแล้วเอามารวมกันบางทีมันลืมอะว่าแบบเอ้ยแล้วเราพูดอันนี้ไปหรือยังหรือเราวนกลับมาพูดจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอันนี้อยู่ที่ดิมรู้สึกว่าอยาก improve ค่ะใช่บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆนะกับการนึกคำศัพท์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราจะนึกศัพท์ภาษาไทยในหัวแต่หลังๆรู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าเราพูดออกมาเองอะแต่ว่าคือคิวของclass 4 education เนี่ยมันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าเราก็พูดได้เยอะนะคือครึ่งทางของพูดภายในเซสชันเดียวก็ถือว่าสูงมากถือว่ารวดเร็วพอสมควรนะประมาณนั้น something like that แล้วก็ถ้าเทียบกับวันแรกที่มาเรียน speaking พี่โอโดทักเนี้ยเป็นทักที่หนูไม่ชอบที่สุดเลยในเรื่องของ this task เพราะว่ามันพูดยากมากมันแบบต้องคิดอะมันเหมือนเราต้องคิดเหตุผลลองแชร์ให้หน่อยสิแบบพี่อยากจะรู้ว่าเด็กรู้สึกยังไงบ้างวันแรกที่เรียน IELTS กับพี่โอโดใช่ไหมแล้วพาร์ท3ที่เป็นแบบอันเนี้ยดิมพูดแทบไม่ได้เลยนะดิมจำได้วันนั้นแบบแต่พี่โอโดบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยมันพูดได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าพาร์ทนี้คือแบบ discussion คือยากที่สุดในบรรดาของการนั่นแหละนะครับประมาณนั้นใช่ that's it นะครับประมาณนี้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตัดไปคอมเมนต์นะครับได้ไหมพี่โอโดหนูว่าหนูไม่มั่นใจตั้งแต่พารากราฟแรกด้วยแหละเพราะว่าหนูเลือกอันนั้นไปแล้วใช่ไหมแล้วหนูอยากลองเขียน thesis statement แบบว่าที่ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันอะไรเงี้ยอยากจะเขียนไปเลยเหมือนตัวอย่างดีๆอาทิตย์นั้นดิวก็เลยเขียนแต่ประเด็นคือมันให้มี2 point ก็คือ point ที่เป็น reason กับ point ที่ solve กลายเป็นว่าเหมือนเรามี thesis statement 2 อันก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจนะแป๊บหนึ่งนะครับพี่ขอดูก่อนแต่ว่าเท่าที่ดูภาพรวมของการเขียนก็คือ impressive อยู่นะครับแต่เขียนนานมากเลยนะจริงเหรอเขียนนานมากเลยนี่แบบใช่ไหม ประมาณCamino 50 นาทีขอไอเดียหน่อยได้ไหมขอเล่าไอเดียให้พี่ฟังก่อนนิดเดียวโอเคไอเดียก็คือเดี๋ยวอ่านเจอกันก็คือแบบโจทย์ก็คือผู้ก่อการร้ายมักจะกลับไปทำความผิดเหมือนเดิมตั้งแต่แบบถูกปล่อยออกมาอะไรเงี้ยเหตุผลคืออะไรใช่ไหมจิมก็บอกว่าเหตุผลก็คือเขามีเหมือนแบบขาดความยับยั้งชั่งใจมาตั้งแต่แรกแล้วอันที่2ก็คือแบบไม่มีโอกาสในการทำอาชีพเพราะว่า1ด้วยแบบบางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงไม่ได้รับการศึกษาอะไรเงี้ยแล้วอันที่2ก็คือคนที่จ้างเขาก็กลัวในเรื่องของความปลอดภัยก็เลยไม่มีใครจ้างก็เลยทำให้เขากลับไปที่จุดเดิมแล้ววิธีโซฟก็คือ1
เราต้องเหมือนถ้าเกิดเขาไม่มีความรู้เราก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่เอาไปใช้ได้จริงแล้วที่ 2ก็คือเราต้องวัดความเข้มแข็งทางจิตใจอะไรเงี้ยใช้ psychological test เพื่อวัดว่าคนนี้พร้อมที่จะออกไปสู่สังคมไหมแบบคอยติดตามเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยแล้วก็นอกจากจะแบบ make sure ให้กับคนขังแล้วก็ make sure ให้กับคนที่จะจ้างเขาทำงานด้วยว่าเฮ้ยคนนี้ผ่านเทสมาแล้วอะไรเงี้ยถึงเทสจะไม่ได้แบบการันตี100%แต่อย่างน้อยอ่ะก็เป็นตัวการันตีได้สัก50%อ่ะก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิมโอเคไอเดียได้ละไม่มีปัญหาทีนี้พี่จะลอง challenge ตัวเองหมายถึงว่าจะ challenge หนูว่าแบบสมมุติถ้าหนูต้อง comment essay ตัวเองหนูรู้สึกว่าดูทีละ paragraph นะครับ paragraph ที่1หนูคิดว่าหนูอยากเปลี่ยนอะไรถ้าต้องตรวจเองอ่ะโอเคพี่จะได้ support ให้ลองไล่เช็คดูอันนี้เห็นนะเห็นจอนี้เนาะเห็นค่ะหนูอินโทรใช่ไหมของเรา Discord พี่อ่านให้ฟังก่อนนะแต่ยาวไปนะหนูเขียนอินโทรยาวไปพี่อยากได้สัก3 บรรทัดถ้าเป็นไปได้3 บรรทัดพอทีหลังลองคอนไซส์มันจะช่วยในเรื่องของคอนไซส์ได้นะครับ The court and law always set up the punishment duration depending on criminal level some aspect were start restrictively but as soon as อันนี้คือมันเป็นคำเชื่อมที่ติดกันไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้า as soon as แปลว่าตราบเท่าที่ใช่ป่ะ but ก็คือแต่แป๊บหนึ่งนะฮะขออ่านก่อนsome persons repeatedly committed illegal action poor impulse control and lack of career opportunity are the stimulation factors to solve the problem effectively. We should create the fundamental knowledge and use psychological tests before. อันนี้มันยังไม่ถึงกับเป็น thesis ใช่ไหมลองคอมเมนต์ก่อนนะครับลองคอมเมนต์ก่อนหนูถ้าเป็นในเรื่องของตอนเขียนอะหนูแบบว่ารู้สึกเหมือนคิดคำไม่ค่อยออกเหมือนตอนพูดเลยอะมันไม่โฟล์เหมือนตอนพูดอะแต่ถ้าให้เปลี่ยนอะไรในนี้เหรออยากจะ improve vocabulary มากใช่พวกยิ่งโดยเฉพาะ verb อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ stuck คำว่า stuck เนี่ยแบบนี่หมายถึงว่าคนพวกนี้ถูกคุมขังอย่างแน่นหนาคำแรกที่มันcome up เข้ามาคือ stuck แล้วก็ taking them back to the society ก็คืออยากปรับให้เป็น wording ยังไงประมาณไหนแบบทางการมากขึ้นหรือดูดีกว่านี้มากขึ้นโอเคก็อันนี้คือในมุมมองของเราก็คือเราอยากปรับvocab นิดนึงใช่ไหมครับเพราะรู้สึกว่าsound academic น่าจะ improve ได้มากกว่านี้ประมาณนั้นป่ะใช่ always set up แล้วก็อย่างที่พี่โรโรบอกริมอยากเขียน thesis statement ให้มันเป็นประโยคเดียวแล้วก็สั้นกว่านี้ด้วยถ้ามองตามคอมเมนต์ก็คือพี่มองว่ามันอาจจะมีการเขียนในลักษณะของ structure ที่ยังไม่ได้แบบว่า concise precise นะครับ concise ก็คือสั้นถูกไหม precise ก็คือสั้นนั่นแหละใช่สั้นกับสั้นนั่นเองนะครับstimulation factors หนูคิดว่า thesis statement หนู strong ไหมตั้งแต่ตรงไหน thesis statement ตรงนี้ป่ะคือ self พัวเลยเหรอใช่แต่มันมี2 ประโยคไงจริงด้วยว่ะไม่ได้เพราะมันจะทำให้ redundancy เกิดนะครับคือพี่ตอนแรกพี่เข้าใจว่า to solve this problem เนี่ยถ้าสมมติว่ามันคือมันถาม2 ไอเดียค่ะว่าสาเหตุมาจากอะไรกับจะแก้ปัญหายังไงก็ถูกก็ต้องรวมเชื่อมด้วย and ใช่หรือว่า as well as อะไรเงี้ยพวกนี้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าภาพรวมก็โอเคนะครับแต่ว่าอาจจะแบบมีปัญหาพี่คอมเมนต์กลางๆก็คือมีปัญหาในเรื่องไม่เชิงว่ามีปัญหาประมาณว่าแบบต้องเป็นลดคำศัพท์ลงลดความยาวของคำศัพท์ลงโอเคค่ะได้ formalityจริงๆแล้วเนี่ยพี่ impressive ในลักษณะของคำศัพท์นะก็คือ formal อยู่นะครับ formal ไม่มีปัญหานะครับ formality ได้แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากได้ advance มากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ อืมก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเป็น advance เนี่ยสมมุติเราใช้ advance เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าหนูต้องระวังเรื่อง call location โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี่คือเราใช้คำศัพท์ง่ายๆก่อนจะ play safe นะครับ โอเค นั่ ค่ะ นเอง โอเค ให้เต็ม10เท่าไหร่ครับทีสิทธ์เราไม่ใช่intro เรา ให้6จริงเหรอเต็ม10อะนะ ใช่ใช่ ทำไมครับ มันหั reason กเรื่องเว อันนี้ ลา พี่ ด้ พี่ วย พี่จะถามเราแบบเพื่อ อือ แบ ฮึ บว่า เพราะว่าคนเขียนเนี่ยจะรู้ดีที่สุด เพราะว่าพอพี่ อือฮึ คอมเมนต์เนี่ยพี่ก็เห็น production มาแล้วไง พี่ อื ก็ อ เลย ฮึ คอมเมนต์ได้ แต่ว่าคนทำอะเขาจะทราบว่าทำกัน อื ยั อ ง ฮึ ไงถูกเปล่า อือฮึ ทำไมครับขอเหตุผล ก็ตั้งแต่เรื่องเวลา แล้วก็ timing เหรเรื่ อ อง ใช่ เรื่อง ทำไม timing อะหนูมันนรู้สึกว่าา มัน มันนาน นานเหใชลื้อ เกเวลาิน กี่นะนานเปล่า เหรอ ทั้งหมดเนี้ยประมาณ 50 นาที อ๋อ ก็คือ ใช50 นาที ่ แสดงว่าวันอือ จริงก็คือเขียนไม่ทันอะสิ สมมุติไมถ้าทต้อง ัน ถูกไหม ใช่ เข้าใจ แล้วก็ แล้วเข้ก็าใจ เรื่อง พอยต์เดียวกับพี่โจ้เลย ก็คือ thesis statement มันยาวอะ ยังรู้สึกแบบเขียนเสร็จแล้วก็จะก็แบบ เป็นในเรื่องเฮข้อง ย มันยาว redundancy ไปถูกไหมใช่ ครับ อืมีไหมม ครับเราวิเคราะห์ก่อน แล้วก็นั่นแหละ อย่างเรื่องที่ริมบอกว่า อยากจะได้ verb ที่มันแบบดีกว่านี้อะ อืม formality กว่านี้ด้วย ครับผม ใช่ค่ะ แต่เรื่องคำศัพท์ริมก็รู้สึกว่า น่าทึ่งมากที่อันเนี้ยริมแบบมีคำศัพท์ อยู่ ๆ ก็มีคลังคำศัพท์เรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้อ่านข่าวเกี่ยวกับพวกแบบ อะไรอะ ตาลิบัน อะไรอย่างงี้ อืมีช่วงม หนึ่ง ก็เลยแบบ มีศัพท์พวกนี้อยู่ เรื่องคำศัพท์อันนี้ก็เลยไม่ค่อย stuck เท่าไร พวกประธครับผาน ม อะไรอย่างงี้ค่ะ หนูเข้าใจ อืม structure ของการเขียนแล้วใช่ไหมครับ? อือฮึ หมายถึงว่า subject plus verb อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วใช่เปล่า? ค่ะ ใชไม่ได้่ มีปัญหาเรื่องการแบบ นั้นแล้วเนาะ โอเค อือฮึ เดี๋ยวฟังหนูต่อ ทีนี้มาดู paragraph ที่ 1 ถ้าแก้ไขได้ อยากจะแก้อะไรดี เหมือนแบบตลกว่า หมายถึงว่าวันเนี้ยจะมานั่งถามไง เผื่อโอเคว่าแบบพค่อแล้ะ วพี่จะได้รู้ว่าแบบ จริงๆแล้วดรีมก็พยายามแล้ว แต่เพียงแต่ว่าแบบมันยัง อืม incomplete ในส่วนไหน ไพมี่่ขเอป็นเช็กไร ในเรื่องของ topic sentence นะครับ อแลื้วอฮก็ ึ พี่คิดว่าเราน่าจะเขียน support 1 support 2 ใช่ไหม? อือฮึ โอเค ลองไล่เช็กสัก 3 ตัวนี้ก่อน เป็นโอเค ไงบ้าง? ก็คือ แต่ว่า topic sentence อะ มันมีแค่อันเดียวอะ คือประโยคแรกอะ มันเป็นแค่ impulse control แบบว่ามีปัญหาเรื่องการควบคุมความหุนหันพลันแล่นการตัดสินใจของตัวเองใช่เปล่า แต่ว่าสักพักหนึ่งอะ besides เนี่ย มันจะเปลี่ยนไอเดียเป็นส่งผลแบบ ส่งผลกระทบต่อ เขาเรียกว่าไง แคเรียร์ อืม โอกาสทางอาชีพ อะไรเงี้ย เหมือนมันมี 2 อันอยู่ใน paragraph เดียว อืม หรือว่าถ้าริมจะเปลี่ยน ริมอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบพูดรวม ๆ ก่อนว่าแบบ เหมือน เนี่ยย่อหน้านี้เราจะพูดถึงเหตุผลที่เขากลับไปทำอาชญากรรมเหมือน แบบว่า repeat อาชญากรรมอะ อาจจะเขียนประมาณนี้ แล้วก็ most of the prisoners เป็นอีกประโยคหนึ่ง ประโยคใหม่เลย เป็นแบบ firstly อะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยน besides ตรงไอเดียที่ 2 อาจจะเป็นแบบ secondly อะไรอย่างงี้ หรือใช้ besides เหมือนเดิมก็ได้ อืม แต่พี่ไม่ได้มองว่าตรงนั้นมันเป็นจุด แสดงว่าหนูอยากพัฒนาตรงนั้นนะ เนี่ยมันจะเห็นมุมมองที่แตกต่างกัน เก็ตยัง? หมอือฮาึ ยถึงว่า อ๋อ พี่โไอม่ได้เค รู้สึกว่า transition ของหนูเนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะจริงๆแล้วการเล่า clarify หรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ย เราสามารถใช้ and ใช้ also furthermore พวกนี้ได้ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเขียนเป็น process ที่เป็น 1 2 3 4 เพราะถ้าเกิดว่าอือฮเป็นอย่างงั้นึ ปุ๊บเนี่ย มันจะลงไปลักษณะของ task 1 แทน เก็ตไหม? อือฮึ นะครับ ๆ อืคำศัพม ท์ดีไหมในมุมเรา? ยังไม่ได้พอใจขนาดนั้นน่ะค่ะ คือเช่นแบบ สามารถ make them produce replay อะ ใช่ produce ได้มากกว่านี้ว่างั้น อ๋อ ใช่ อืม แล้วก็แอบรู้สึกว่ามันก็ยังไม่สตรองขนาดนั้นน่ะ อืม แต่พี่โกอ๊็ ย มีหลายก็จุดจัง แฮปปีนะ ไม่ ๆ อันนี้คือ อะreflect ฮหนูจะได้ะ ทราบ คือจริงๆ อแืล้อฮึ วเราต้อง จริงๆ แล้วในการให้หนูพูดเนี่ย เพราะว่าพอเวลาพี่พูดเนี่ย พี่จะมองแบบจุดผิด มอง error อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ อือฮมัึ นก็จะทำให้แบบเรา คือจริงๆ แล้วพี่ต้องการให้เราแบบพยายามที่จะพูดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อือฮึ จะได้แบบว่า correct ตรงกันนั่นเองเนาะ อ๋อ โอเคค่ะ หนู นั่นแหละ อย่างที่บอกไป หนูแบบอยากให้มี topic sentence เป็นแบบภาพรวมก่อน ก่อนที่จะแบบยิงมาเลยว่าแบบอันแรกคืออะไร อันที่ 2 คืออะไร อืม
topic อืม sentence แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราหนูเขียนเป็น topic sentence ลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบมันกำลังเล่า process อยู่หนูเห็นปะ อ๋อ what เหร to อ begin อือฮึ with จริงๆแล้วเนี่ยพี่ลองปรับเป็นลองเล่น sentence แบบ subject plus verb ไปก่อนนะครับอย่าง โอ เช่น เค สมมติเราบอกว่าthose สมมตินะอะไร several ก็ได้several prisoner สมมตินะครับอือฮึ อือฮึ have หนูกำลังจะบอกว่าอะไรนะ impulse control ในที่ อื นี้ อ แปล ฮึ ว่าอะไรอะ การควบคุมเหมือนการควบคุมความหุนหันพลันแล่นต่ำความหุนหันพลันแล่นก็คือแบบตัดสินใจอะไรโดยแบบวู่วามอะวู่วามมากๆแบบไม่ได้คิดอะไรเลยอือฮึ อือฮึ rich a poor อื แป๊บห ม นึ่งนะครับที่เงียบๆหน่อย easily อือฮึ temper นะ อา อ่ะ อา ตัว ๆ ๆ เนี้ยมันจะชัดขึ้น หนูเข้าใจ อื ใช่ปะ โอเคค่ะ อืเพราะถ้าเกิม ดว่าหนูเปิดด้วย several เนี่ยมันเป็น SV ไงมันเป็น อือฮึ subject plus verb จบขยาย อืแล้วก็หนูก็ ม clarify เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเวิร์กกว่า โอเค อันนี้พี่ recommend ให้เขียนประมาณนี้ โอเคค่ะ ภาพรวมก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะว่าพี่เท่าที่พี่ดูเนี่ยมันก็คือดูแบบดูเป๊ะอยู่นะครับใช่อันนี้ไม่ได้ชมแบบนั้นนะแต่เพียงว่าเท่าที่ดูก็คือมันจะต่างจากที่เคยเขียนมานิดหนึ่งใช่นะครับใช่ไหมใช่ๆเพราะว่าก็แฮปแบบปี้อยู่อย่างที่แล้วครั้งที่แล้วใช่ไหมพี่โดก็แบบว่าให้เน้นแบบอ่า verb หลักมากกว่าดิมก็พยายามแบบว่าverb หลัก verb หลัก verb หลักอืมใช่แล้วก็ใช่บวกใช่กับหลายอันเช่นแบบ according to the psychological theory อะไรเงี้ยก็เป็นจากที่ครั้งก่อนๆที่เคยเขียนเหมือนกันว่าแบบถ้าจะเชื่อม theory อะไรงี้เขียนประมาณนี้อะไรอย่างงี้อืม that's ใช่ it นะค่ะครับก็ไม่ยังไม่เป็นไรก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้คอมเมนต์แบบอะไรมากก็ให้หนูดูเฉยๆว่าตัวไหนเพราะพี่ต้องการให้เราแบบ reflect ตัวเองก่อนแล้วมันจะชัดขึ้น อืแต่จริงๆแล้วหนูมเขียนไม่ได้เยอะนะแต่ใช้เวลา50นาทีแสดงว่าแบบระวังการเขียนอยู่เนาะใช่ อืมมาครับเพราะฉะนั้นขอ topic นะครับ topic sentence ของ paragraph ที่2ของเราเป็นยังไงบ้างอือันนี้แบบคืออันนี้มันเป็นเหมือนการแก้ปัญหาเนาะแล้วดิมก็เลยบอกว่าเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะมันแบบเป็นปัญหาที่เลวร้ายมากดังนั้นเราควรป้องกันแล้วก็สิ่งที่จะทำอะก็คือค่อยมาเป็นไอเดียแบบ firstly and secondly อืมอือฮึ ไอเดียเดี๋ยวนะตัวนี้เป็นcriminal blah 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 อืมsecondly firstly ไปแล้ว1 secondly แต่ว่า firstly ยังไม่มี clarification มันต้องมีอีก sentence หนึ่งอะเนาะถูกไหมฮะอืมแล้วก็ secondly เพราะว่าเราต้องดึง sub topic ก่อนแล้วก็ clarify อะไรเงี้ยอ๋อแต่ก็สั้นพี่รู้สึกว่ามันต้องเขียนเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งป่ะ therefore หน่อยอ๋อถูกไหมโอเคค่ะอือฮึแต่ว่า therefore หนูไปลงที่นี่เลยเนี่ยนะใช่ไหมมีเพิ่มเติมไหมคำทรงคำศัพท์ organize idea อะไรอย่างเงี้ยไอเดียแบบไอเดียเป็นปัญหาใหญ่มากแบบว่าเหมือน จริงเหรอมันเหมือนแบบว่าตั้งแต่เริ่มเลยอะค่ะพี่โดโดดิมแบบว่าเฮ้ยเราจะซัปพอร์ตเรื่องนี้ยังไงดีอะไรอย่างอืเงี้ยมใช่อืมแต่ส่วนคำศัพท์อะครั้งนี้ดิมรู้สึกว่าคำศัพท์ก็เป็นคำศัพท์ที่แบบที่แปลกที่ไม่เคยเขียนเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นคำศัพท์ในหัวนี่แหละอือฮึ อืม mental stability อันก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันอืมเนาะประมาณนั้นก็แต่ว่าก็ถือว่าโอเคจริงดิมก็รู้สึกว่ามันน่าจะยาวขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งใช่ไหมหรือว่าอืพี่มพี่รู้สึกว่ามันใช่มันห้วนมันสั้นไปอืเฉยแต่มว่าใช่ก็ถ้าเกิดว่ามันเคลียร์คัตมันก็ไม่จำเป็นต้องแต่แค่รู้สึกเฉยๆนะฮะใช่อือฮึแต่จริงๆแล้วไอเดียได้นะไอเดียผ่านอยู่ อ๋อ formality ได้แล้วก็ coherent หนูคิดว่าผ่านไหม coherent ของหนูแบบ flow ไหมอืมแป๊บหนึ่งนะคะมันยังไม่ขนาดนั้นนะเนี่ยหนูว่ามันน่าจะต้องมีอะไรเพิ่มอีกนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้
อืมนะ อือฮึแต่ภาพรวมก็ดีครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า paragraph แรกเนี่ยหนูเปิดมาเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นมัน อือฮึ imbalance ถ้าสังเกตมันจะอ๋อมันจะอาทำให้อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าแบบเอ้ยพูดน้อยไปในขณะที่แบบมันก็ยังเป็น point ที่ยังต้องพูดเรื่อง present อือฮึ protect something อยู่อะไรอย่างเงี้ยอือฮึอือฮึอันนี้คือการดึงไอเดียเนาะโออ๋อเคสุดท้ายครับผม therefore เป็นไง conclusion ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ ใช่แล้วค่ะว่าไงครับมาครับ conclusion เรา summary หรือเปล่านะครับแล้วก็ final thought เป็นยังไงอือฮึดิมว่ามันคือการสรุปแล้วอะแบบคนที่ปล่อยตัวควรจะมั่นใจว่าแบบเขาจะไม่ทำผิดอีกแล้วก็ให้การศึกษาเขารวมถึงอ้าวอ๋อใช่I ensure เนี้ยมันคือแต่ดิมไม่ได้พูดถึง psychological test อะแบบว่า อื psychological test มันเป็นมการ ensure เขาแต่ว่าไม่ได้เขียนในเนี้ยอืม คือหนูโยง psychological เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าหนูให้ความสำคัญยังไงนะเพราะว่ามันเหมือนแบบทำให้สมมุติผลเทสต์ออกมาว่าคนนี้มีอารมณ์มั่นคงโอเคระดับหนึ่งแล้วอะแล้วเราก็ปล่อยตัวอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนคนที่ปล่อยตัวก็มั่นใจว่าฉันปล่อยตัวคนนี้ได้ส่วนคนที่จะรับเขาเข้าทำงานก็มั่นใจได้ว่าอย่างน้อยคนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วอะไรงี้ I see your point อืแต่พี่ชอฮึอบนะพี่หนูว่าพี่ชอบส่วน conclusion แต่ว่ามันยาวไปอาจจะต้องอือฮึตัดให้เป็น concise นิดนึงแต่ไอเดียโอเคได้ละครับโอเคผมค่ะคอมเมนต์น้อยมากวันนี้เหมือนแบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืไม่มีอฮึอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยพยายามฝึกเขียนตามที่พี่ recommend ไปก่อนแต่ว่าพี่สมมุติว่าพี่คอมเมนต์เพิ่มเนี่ยพี่จะต้องมานั่งเขียนเขาเรียกว่าพี่จะต้องเขียน sentence ให้เราใหม่ซึ่งมันเป็นการ rewrite ตัวของเราอือฮึมันก็คือถือว่าเป็น paraphrase ก็ได้เหมือนกันถูกไหอ๋อมครับใช่ซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราเป็น paraphrase มันไม่ได้แบบ paraphrase ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะจำแพทเทิร์นการเขียนของใครมามากกว่ากันอ๋อเก็ตไหมอออย่างเช่นสมมุติว่าพี่เขียนให้แล้วหนูรู้สึกเอ้ยอยากเขียนแบบนี้จังก็หนูก็ practice ไปได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวันจริงที่เราไปสอบอะครับมันต้อง base idea เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดตามเวอร์ชันที่เราเขียนออกมาด้วยตัวของเราเองงงอืเปล่ามครับอืผม มๆๆๆภาพรวมก็โอเคนะครับจริงๆแล้วทำยังไงเคาะแบนคะก็น่าจะได้ประมาณถ้าส่งไปก็อยู่ที่6.5แล้วนะ writing ตอนนี้ได้ไหมตอนแรกเลิศอยู่นะไม่น่าเออไม่น่าใช่นะ จริงเหรอ อืเท่าที่อ่านมามเยอะๆก็ประมาณนี้ใช่ทีค่ะนี้เดี๋ยวพี่จะให้หนูคอมเมนต์คนที่ได้6.5สักครู่นะได้ค่ะอุ๊ยครั้งที่แล้วพี่โดโดแบบให้คอมเมนต์ของคนหนึ่งอะใครอะวีก3อะจริงเหรอคนที่2ใช่เนี่ยเขามันอันนี้น้องที่ไป Student Fast Track กับพี่เขาเขียนมาให้อ๋พี่นะอแล้วเขาออกมา6.5อีกคนหนึ่งได้7แต่พี่กับอุ๊ยพี่เคลมว่าเป็น6.5เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูลองดูนะว่าเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เขียนอะไรมากตอนที่อยู่กับพี่อันนี้คือตอนที่เขาเขียนอยู่กับพี่อืแล้วก็ผลมออกมา6.5เพราะฉะนั้นหนูจะ compare ได้ว่าเฮ้ยเกรดมันจะประมาณไหนหนูเห็นตัวหนังสือนี้ใช่ไหมเห็นค่ะโอเคเห็นค่ะอ่ะดูที่ topic ที่1ก่อนก็ได้อ่ะ อือฮึอันนี้เป็นโจทย์ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ก็คือเป็นสังเกตว่าเขาเขียนสั้นเนาะหนูอืลองอ่านก่อนก็มได้พี่เวลาให้เวลาอ่านเดี๋ยวพี่มิวเสียงก่อนแป๊บหนึ่งอืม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 เป็นไงบ้างอืลองคอมเมนต์ลมองคุยว่าอันนี้เขาได้6.5นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอืมดูซิว่าอินโทรเขาเขียนสั้นไหม
ขียนสั้นนะโจทย์คือmedical care อืมโจทย์ทำให้ไม่ได้เอามา ไม่เป็นไรดูแต่ว่าน่าจะเดาได้ว่าเป็นโจทย์ประมาณไหนใช่ไหมฮะอือฮึอือฮึอือฮึแป๊บนึงนะคะwhat can we that be California having spelling statements which can still affect as a whole ก็คืออ่าผู้สูงอายุก็มี positive มีด้าน positive กับสังคมใช่ไหมคะอือฮึ ฟิลนี้เนาะโอเคก็หนูว่าคำศัพท์เขาคล้ายๆหนูนะแบบว่าใช่ไหมไม่ไม่ได้แบบว่าเพราะว่าเออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้เน้นเรื่องคำศัพท์อืพี่เคยมจริงๆแล้วพี่อ่ะเคยพูดว่าคำศัพท์ยากมันจะเป็นแบรนด์8 9พวกอือฮึนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอือฮึคือกว่าจะไต่ไปถึงเบอร์นั้นน่ะมันไม่รู้ว่าถูกหรือผิดพอเราใช้ใช้เวลานึกออกไหมฮะใช่อือฮึก็เลย recommend ให้แบบแต่ว่าจริงๆแล้ว impress กับคำศัพท์พี่ไม่ได้มองว่าเป็นจุดที่แบบอืมต้องปรับเยอะขนาดนั้นนะครับอืมในส่วนของอืมคำศัพท์นะแต่ว่าstructure หนูลองดูซิว่าแบบ paragraph ที่1กับ2เขาเขียนโอเคเปล่าอ่าหนูรู้สึกว่าเขาใช้ transition น้อยกว่าหนู แบบแต่หนูยึดค่อนข้างเป็นคนยึดแพตเทิร์นด้วยแหละแบบพารากราฟแรกหนูจะเขียนเปิดว่า to begin with อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ได้มีขนาดนั้นแต่ว่าก็มีแบบยกตัวอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไอเดียก็โฟลว์นะอ่านแล้วเข้าใจแล้วก็เคลียร์มากในแต่ละพารากราฟอย่างพารากราฟแรกอย่างเงี้ยก็แบบอืมว่าเป็นการที่คนที่เป็นผู้สูงอายุมีประสบการณ์มากกว่าสามารถให้คำปรึกษาให้กับคนที่เด็กกว่าที่ยังแบบไม่เคยเจออะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยเข้าใจมากอืออืฮึมแล้วก็อันที่2ก็คือเกี่ยวกับ working was second was nineteen อะฮะ because I have experience ก็คือเหมือนเป็นเรื่องของฟีลการทำงานว่าคนที่แบบเป็นผู้สูงอายุมีประสบการณ์การทำงานแล้วก็สามารถแบบช่วยในฟีลของการทำงานได้เพราะว่ามีอืมฮึความรู้และความสามารถอือือฮึมแล้วสรุปก็ดีนะคะก็รู้สึกว่าเคลียร์ใช่ไหมครับแต่หนูก็รู้สึกว่าคำศัพท์เขาดีนะอืมแล้วก็เขาไม่ค่อยใช้ transition เท่าไรแต่ว่าก็ใช่ไหมครับเข้าใจแต่ก็อือฮึเข้าใจได้ ใช่อืมก็ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ impressive เท่าไหร่นะเขาน่าจะแบบเขียนได้ดีกว่านี้วันที่สอบจริงเพราะอืตอนนี้พี่มเคาะให้เขาเนี่ยก็ประมาณ6.5แหละอืรอบหมายถึงว่ามเอเซนี้นะแต่อือฮึพี่จะให้ดูว่าแบบจริงๆแล้วสกิลเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแบบกระโดดขนาดนั้นหนูเข้าใจใช่อืปะเข้าใจค่ะนั่นแหละประมาณใช่หนูนี้ยึดถือคำนี้ว่ามันไม่ได้กระโดด ไม่หมายถึงว่าอันนี้คือมันมีโอกาสเปลี่ยนได้แต่ว่ามันใช่มันแต่มันต้องแบบจะว่าเป็นค่อยๆเปหน้ามือลี่ยนแปลหลังมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใชมันก็คงแบบ่ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นอืมพอได้เนาะโอค่ะเคใช่ค่ะประมาณนี้นะครับอาอีกสัก passage หนึ่งโอเค เดี๋ยวนะพี่ขอ investigate น่าจะลงล่างอ๋อมันอุ๊ยคนนี้ลงล่างดูแบบปรับโปร่งมากจริงเหรอใช่คนนี้หรือเปล่านะพี่ให้ดูให้ cover ทั้งcover หมายถึงว่าแบบ intro body อะ one ฮะ two แล้วก็จบถูก cover ไหม the ครับ test people have been trying to search and develop device communication เกี่ยวกับ communication อือฮึ becoming very popular now as a play a part role in communicating now I completely agree that it makes the star a more effective service ideas than writing words ทำไม because อยู่ตรงนี้อืมตรงไหน มัน becoming because because ตรง okay yeah อืมพารากราฟสุดพารากราฟแรกคำสุดท้ายมันเหมือนอืแบบจะเขียนมว่าอะไรต่อเอ๊ใช่ไหมครับ because yeah มันน่าจะยังไม่จบนะครับ because modern widows can assist people หรือว่าเขาจะมาเขียน
พารากราฟแรกอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งว่าไม่ตัวนี้เป็น topic sentence ของเขาเขียนไม่จบละrecast ตัดทิ้งไปเลยแล้วกันถูกไหมใช่เขาอาจจะอยากตัดทิ้งไปโอเคอันพารากราฟแรก completely agree ก็คือแข็งแรงแบบเห็นด้วยมากๆก็เคลียร์นะว่าเขากำลังจะเขียนว่าอะไรอ่ะแบบเขาก็จะเชียร์ไอเดียว่าการถ่ายรูปมันเป็นการสื่อสารที่ดีกว่าการเขียนeasy to understand ไหมครับ easy to understand yes easy to understand ใช่ไหม and photos and videos can assist people to clearly visualize abstract ideas that cannot be illustrated through words alone โอเคพออ่านแบบประโยคแรกก็เข้าใจแล้วว่าเหตุผลซัพพอร์ตอันนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่ามันจะให้ความหมายที่มากกว่าการเขียนแบบโดดๆเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ express ได้มากกว่าเนาะ Sometimes lyrical vocabularies are used in order to explain theoretical concepts to the people rather than writing a long paragraph describing a certain idea. People can take advantage of the visual images instead หนูชอบไอเดียเขานะชอบการเขียนของเขาอ่ะมัน easy เนาะแต่ว่าแล้วเขาไม่ได้เล่นคำศัพท์เยอะด้วยหมายถึงว่าแบบที่เราบอกใช่ไหมเขียนแบบว่าเหมือนซื่อๆตรงๆเลยว่าเหตุผลมันคือแบบเนี้ยgood illustration of this is when the coalition start attempting to persuade the citizens by elaborating the idea of freedom democracy ว้าวนะ6.5นะคนนี้ก็ได้ 6.5 ตอนสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขียนดีนะพี่มองว่าเขาก็ผลิตหมายถึงว่าความสามารถในการเขียนดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันที่ถึงได้บอกว่ามัน expect ไม่ได้ในเรื่องของ get อย่างmoreover using photographs on an advertisement can get more customers' attention than a boring description of the product. Obviously, humans are attracted to products that look interesting and colorful. There is a considerably high chance of people choosing such products. Comparing because they are easily recognizable and understandable. ว้าวเจ๋งเป็นไง นะ บ้างครับก็ได้อยู่นะ ใช่เข้าใจมากๆค่ะเคลียร์มาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าเนี่ยต่อคือ Dream ก็เขียนดีนะ Dream ก็ถือว่าอยู่ในเรนจ์ของแต่ว่าพอเขาจัดเนี่ยเขาจะต้องจัด4ส่วนประกอบกันก็คือ vocab grammar นะครับ easy to understand แล้วก็ idea นั่นเองนะครับอีกสักเรื่องหนึ่งก่อนไปได้ไหมไหวเปล่าได้ไหวเพียโดไม่เป็นไรเลยส่วนมากเก่งลองไล่ดีกว่า topic 3อันนี้นะครับก็ 6.5 เหมือนกันใช่Our other most popular places range offer a wide range of food and other products, but some people claim that the should only sell local food products. Others think they should import those from other countries. I stand by strongly believe supermarkets should certain local โอเคโอเคเคลียร์ค่ะรู้ว่าจะเขียนว่าอะไรต่อไป แต่ว่ามันไม่ค่อย formal ไหมนะfirst of all หนูชอบ first of all หนูชอบอะไร หนูชอบ first of all แต่คนที่เขียนintro ได้โอเคนะถูกไหมฮะใช่ค่ะใช่ intro โอเคมาก intro ได้หมายถึง impressive อยู่แต่ว่า content อาจจะ loose มันก็เป็นเรื่องปกติในการหมายถึงว่าเราต้องนึกว่าพอเราโดน topic ที่มันแบบนึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยdomestic foods product lower down or subject goals
of which need starting is an increasing demand for in order to survive ความสำคัญของอาหาร Farmers may not be able to provide an adequate amount of food if the population rapidly rises. This may lead to a supply shortage as peace starts from other countries. ก็ก็สตรองนะคะ ก็ประมาณนี้ Oversell คนไหนเขียนดีสุดครับ3คนนี้ ชอบคนเมื่อกี้มากกว่า คนไหน รู้ อ่ะ สึกคนที่สองเมื่อกี้ค่ะ ลองคอมเมนต์คนนี้ก่อนคนนี้ โอเค เขาสมมุติถ้าหนูต้องเขียนหนูคิดว่าเขาสมมติหนูต้องเช็คเขาเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทาง writing เราจะมีแบบ โอเค peer checking หมายถึงว่าแบบให้เพื่อนเช็คก่อนส่งอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ถ้าเช็คแบบถ้าไอเดียหนูชอบคนเมื่อกี้แต่ถ้าเป็นโครงสร้าง แล้วก็ไอเดียด้วยหนูว่าคนเนี้ยโอเคสุด เพราะว่าเขามีการแบบเขาเรียกไงมีการใช้ transition มีการเปลี่ยนไอเดียรู้ว่าเปลี่ยนไอเดียแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เขียนชัดเหมือนกันมีการยกตัวอย่าง แล้วก็คำศัพท์จะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ว่าไอเดียเคลียร์ก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมคนนี้ก็ประมาณนี้แล้วเขาเขียนอินโทรดีมากเลยอ่ะพี่โดโดใช่ไหมใช่แบบมันไต่ระดับอ่ะเดี๋ยวพี่แชร์ไฟล์นี้ไปให้ดีไหมขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเมล dream ดีกว่าก็คือ dream เลยใช่ไหมเป็น dream เลยใช่ไหมเอาอีเมลอันนี้ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะครับ share with dream นี่ไง dream ณัฐมนไม่ใช่ดีมเดี๋ยวส่งอีเมลให้หนูส่งมาในไลน์นะพี่จะได้ก๊อปไปเลยโอเคได้ป่ะสักครู่นะคะเพราะพี่จะแชร์กับมือถือพี่โดโดสบายดีใช่ไหมช่วงนี้จริงๆแล้วหนูน่าจะฟังจากเสียงพี่ก็หนูรู้สึกว่าเสียงพี่เป็นยังไงตอนนี้เหนื่อยอันนี้ซินเซียนะวันนี้พี่โดโดดูเหนื่อยใช่ป่ะดูแต่ไม่เป็นไรนะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ยังแบบ active อยู่ใช่ไหมครับหรือว่าแบบหลุดไปเยอะไม่ได้ active เหมือนเดิมแต่ว่าก็เข้าใจได้เดี๋ยวเข้าใจไม่เป็นไรนะพี่ก็เลยต้องแบบ turn taking ไปให้ dream หนูชอบมากเลยวันเนี้ยเป็นวันที่คอมพีทมากพี่โดดิไม่ได้ practice speaking เลยคือส่งให้พี่โดแค่ครั้งเดียวในอาทิตย์นี้ดิมตั้งโกว่าแบบจะทำวันเว้นวันใช่ไหมแต่แบบไม่เป็นไรอย่าไป worry มากไม่แต่ว่าพอละพี่เหนื่อยเสียงพี่จะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะพี่โดเหนื่อยได้โอเคกำลังดิวกับตัวเองอยู่น่าจะแบบแต่ว่าพี่เชื่อว่ามันมีแบบเขาเรียกว่า high and low อ่ะหมายถึงว่าช่วงชีวิตของคนเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยการที่พี่เหนื่อยจริงๆแล้วสุดท้ายพี่อาจจะได้ดีก็ได้หนูเข้าใจป่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้อง prove ถูกไหมมันเหนื่อยเพราะการทำงานซึ่งมันไม่เคยทำร้ายเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงประมาณนั้นแต่วันนี้พี่แบบ inactive ชัดไปนะตาละพรุ่งนี้จะสู้รบปรบมือกับเด็กอินเตอร์ได้ไหมเนี่ยไหวพี่โดโดเดี๋ยวก็คงฟื้นแบบพี่โดโดก็ทำ activity อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะแบบได้ practice แล้วก็แบบพักเบรกนิดนึงใช่แต่ก็โอเคนะหนูก็แบบได้มุมมองในการเขียนจากเพื่อนด้วยกันและกันเพราะว่าถ้าดูการเขียนของพี่หมดเนี่ยมันอาจจะทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องปรับชุดใหญ่นึกภาพไหมพอเราหนูเทียบเนี่ยหนูสามารถเขียนได้ก็จริงแต่ว่ามันจะยังไม่เพราะว่ามันต้องเริ่มจาก complete thought ก่อนไงครับถูกไหมแล้วก็ค่อย produce นี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนที่แบน 6.5 หมดเลยเหรอคะในนี้เดี๋ยวจะเอาแบน7มาแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวคือ6.5ครับแต่ว่าคะแนนจริงก็คือเกินนะคะแนนรวมอะหมาย overall band มันก็เกินอยู่ละแต่เพียง writing 6.5ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับหมายถึงว่าแบบถูกไหมอันพี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเวของการเขียนเนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่นะครับใช่ไหมมันนั้น that's it
เนาะเคลียร์ประมาณนี้นะครับหนูก็ลองไปได้ทวนดูก็เขาหมายถึงว่าคะแนนจริงที่เขาออกมาคือ 6.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือสกิลเขาแหละที่ส่งไปแบบไหมฮะใช่นะ something like that งั้นพี่ปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้ โอ นะ เค ค ค่ะ รับ พักผ่อนนะ see คะ you ครับผมครับโอเค ค่ะส thank วัส you ดีนะค่ะ โอเคบ๊ายบา ค่ะ ย สวัสดีค่ะ